Ond ni'n dechrau heddi yma yn y gegin. Nerys, Rwsi? Dwi'n iawn, diolch. Reit, a beth sgyn ti ar un cyfan heddi? Dwi'n gallu gweld bod y pethau wedi dechrau'n barod. Mae'n edrych yn hyfryd, a fi ddweud. Wel, Eirin yw'r pwnc am rwan i tymor ar hyn o bryd, a wy'n defnyddio rai melyn a rai coch neu Victoria, unrhyw beth sydd gyda chi, os chi'n tyfu nhw'n yr ardd, mae'n siŵr bod chi'n fed up a wneud lot o bethau, ffindo gwahanol bethau. Ond ni'n meddwl wneud rhywbeth sawrus a rhywbeth melys, felly fi'n dechrau gyda hwyaden a gyda saws Eirin a gwyn coch. Felly, mae gen i frest hwyaden, Gressingham neu Barbary, unrhyw beth fel la, unrhyw un o'r bryd yna sy'n dda iawn ar gyfer coginio. A jyst y frest y fi, mae hon wedi gweud bod yn un enfawr. O'n i'n mynd i weid yna. Mae'n enfawr. Mae hwnna'n dipyn o iaden, yn droddi? Wel, nes i archebu nhw gyda'r cigydd a dyma beth ath. Mae wedi cael hag o lew. Do, mae nhw wedi cael hag o lew. Ar ran cost, dwi adeg, ydy'n i gwneud y cig eirill, ydy o'n fwy costus? Mae y bach yn dritach, ond achos bod e'n gig eitha cyfoethog, chi ddim yn mynd i fyta gymaint ohono fe. Ac, so, y brest y fi fan hyn, wy'n rhoi y bach o spice. Ti'n meddwl y Chinese 5 spice yw, y 5 spice. So, fi'n rhoi hwnna yn y crôn. Felly, mae yna fath o naws Chinese, falle. Mae nhw yn defnyddio lot o hwyed, yndyn nhw? Odyn. Mae nhw yn defnyddio lot o hwyed. Mae nhw'n defnyddio'r hwyed cyfan, wrth gwrs. Ond does na ddim lot o flas, ddim lot o gig ar y coesed yn y frest mae'r cig. Achos yn y coesau fel arfer, ti'n cael ei wedi lapio mewn pancosen, yn dwi ti? Ie, na ti, yn hollol. Felly, wy'n mynd i roi hwn ar ffreipan dwym, dim braster yn y ffreipan o gwbl, a wy'n mynd i roi fe brest i lawr, y braster i lawr. Dyle hwnna ddechrau. A wedyn, mae sy'n hir ti'n mynd i gwcyn y bob ochr ydyn? Ni ddechrau brownio? Ie, mae'n mynd i ddechrau brownio yn syth, a mae rhain yn rhai mawr iawn, felly mae eisiau rhyw 5 i 6 munud ar ochr na, tan maen nhw'n brownio, ac wedyn ni troi nhw drosodd, ac coginio nhw'n cwbl o funudau, wedyn fi'n rhoi nhw yn y ffwrn. Achos y broblem yw, mae'n lot o frastel a mae'n tasgu. Felly mae'n haws, dipyn yn haws i roi fy'n y ffwrn. Falch o rybydd. Mae'n cwcio'r canol hefyd, os di yn y pared ffrio, mae'n amhir i trio cael y gwres i'r canol. Yn hollol, na, ti'n iawn. Felly mae hwnna dod lan i'r gwres nawr. Fi'n mynd i ddechrau ar y saws. Mae da fi ddwy wrth gwrs yn coginio yn y ffwrn ar hyn o bryd. A gweud y gwir, fi'n mynd i dynnu nhw mas, achos dylen ni fod yn gorffwys nhw, gadael nhw orffwys tra bod nhw'n cyn bod fi'n torri nhw. Edrych yn neis, ydy nhw. So, na ni, mae wedi carameleiddio yn neis. Wow, cam sbwylio. O, ydyn. Mae yn ddydd Reit, beth sydd gyda fi fan hyn yw shallots. Dwi'n y dair shallots, a fi'n defnyddio rai, be maen nhw'n galw'n banana shallots. Maen nhw'n banana yn amlwg am ei siap. Mae'n siap yn siarad dros un am yna. Felly, wedi torri'r un, wedi coginio nhw wedyn ni yn y braster, yn yr un ffreipan, fel bod chi'n cadw'r blas i gyd yn y ffreipan, a coginio nhw yn yr un braster. Coginio reina am ryw 5 i 6 munud, a wedyn ni'n barod i ychwanegu'r eirin. Plums. Plums. Faint o wahaniaeth sy'n yn blas yr eirin efo'i lliw nhw? Ydyn nhw'n wahanol? Ni Sian i'n syni fan hyn, dwi'n mynd bita lawr yr eirin neu gyfadda. Ti'n lot am lot o ffrwythau? Na, dwi'n gwybod. Ond fi'n trio nhw ma, dwi'n licio nhw. Fi jyst mynd i ddangos tip cloi i chi sut i gael y garreg mas. Fi wedi torri nhw yn ei hynner. Ar hyd, chi'n gweld fan hyn, mae fel llinell fach naturiol. Torri ddi ar ei hyd. Wedyn ni, fi'n mynd o'r gillell mewn top y garreg, a wedyn ni torri lawr fyna fel bod cortad yn ni, a mae hwnna'n rhyddhau'r garreg. A wedyn ni tynnu'r garreg allan. Mae'n gallu bod yn pethau anodd iawn i gael mas. Yn deudi. Yn deudi, na'r peth. Mae'n haws, dyw rhain ddim cweit digon eiddfed. Mae'n dipyn yn haws os yw'n nhw'n eiddfed a wneud iddo mas yn gloi. Fel mae'n digwydd, fi wedi paratoi rhain. Mae cymysgedd y fi fy rhain. Sawl un sgyn ti fewn yma? 6. A wedi cwarteri nhw. Os yw'n mos palu ti'n defnyddio? Wel, fel mae'n digwydd, achos bod fi'n ychwanegu gwyn coch, maen nhw gyd yn mynd i droi'n goch. Dwi ddim ots. Dos na ddim ots. Reit, mae mewn ar hyn, a wedyn ni gweddill y cynwysion, gwyn coch, rhyw dreian o portel bron i... tasgu. Blocyn go dda, fe? 300 millilitr, fi'n meddwl. Ie, rhyw dreian. Gwyn coch da. A wedyn ni, y blasen ni'n mynd i ychwanegu fyna yw llawryf, deilen llawryf, un seren anis, mae hwnna'n mynd mewn,
Ac wedyn ni chydig bach o sinsir fresh. So mae bach o gic yn hwn. Ia, neis. Gyda'r sinsir. Ie, mae blasau eitha cryf. A gadael hwn nawr i ferwi am ryw 20 munud tan bod wedi lleihau dipyn. Byddwn ni'n gweud i'r hanner. Ti'n troi yn gyson yn y cyfnod yna sy'n gadael o? Ie, cadw llygad yna fe. Ti'n rhoi clawr yna fe, ddod ti? Na, dim rhoi clawr yna fe. A wedyn ni, gadael i fod. A tan bod yr eirin hefyd wedi i goginio trwyddo, ti'n modd? A wedyn ni, just mwyn cydbwyso'r... Mae eirin gallu bod tyma bach yn chwerw. Un llwy bwrdd o fel. A halen y pupur. A wedyn ni, na'r saws yn barod. Digon syml yn y bon, lle. Odi, mae yn syml. Popeth yn un. Ia. Dim gwaith golchi. Na. Llai o waith olchi. Dyna di'r gyfrinach, di. Arbar gwaith golchi yn y diwedd. Felly, beth sy'n eisiau gwneud nawr? Mae hwnna'n edrych yn neis na eres, yn diwedd. Torri fe, mae'n dal yn binc yn y canol. Mae e'n, ni'n rhoi gwenni barod. Ar y ci cael ei dorri. Wel, mae'r braster y crôn yn grimp neis, a wedyn ni, mae dal yn binc, dylech chi fod yn gweini fe'n binc. Ac newn ni rhoi hwnna ar y plat. Felly mae'n bryd bach digon rwydd i wneud yn diwedd. O, ydi. Mae fe'n... Ie, felly sy'n angen gweld bach o waed, dwi'n tybio hwnna fe'n dod allan o'r cig. Sy'n angen bod ofn hynny os dyn nhw'n digwydd, felly? Na, dim o gwbl. Mae'n well bod yn pink, fel ni'n wedi gwneud fan hyn. Ac wedyn ni, mae'r sawsyn, o'n i wedi paratoi hwn wrth gwrs ynghynt. Felly, just rhoi chydig bach o'r saws wrth i ymyl. A fydden ni just yn gweini hwnna, felly gyda tatws dwns a rhyw lysiau gwyrdd. Gawn ni flas